Pablo, ¿todo de paso el partido? Sí, 0-0. Bueno, ¿Contra quién jugamos? contra la cátedra. A ver si nos dan cátedra. ¡Sale, sale! Buena, Pochi. Por suerte. ¿Saliste de joda anoche? Un poquito. Un poquito. Hace un montón que quería venir a verlo. Sí, igual arrancamos el domingo pasado. ¡Buena! ¡Bien! Sí. No, está re grande, boludo. Yo con una cancha re chiquita. Dale, dale, no importa, ¡Requita toda! ¡Gol! Me lo perdí. Perdón, Perdón, Mati. Dale, 1-2, Dale, dale. Es ahora, es ahora. ¡Gol! ¡Dale, viejo, dale! ¡Volvemos a empezar, ¡Volvemos a empezar! ¡Vamos, che! ¡Arriba! ¡Venga! ¡Listo, salimos! ¡Salimos! ¡Dale, Fede! ¡Dale, Fede! ¡Dale, dale, dale! ¡Espectacular! ¡Dale, dale! Ahí, animate, papá, dale ahí. Muy bueno, dale. En el medio. El beco del bicentenario, Néstor Kirchner.
Boya! Bien, Boya ahí, Apreciaciones del partido. Apreciaciones del partido, por favor. Fue el efecto. Apreciaciones del partido. Increíble. Dimos vuelta un partido increíble. Felicito a todo el equipo, loco. Declaración. Yo me vi de putas. ¿Qué ganaste? ¿Qué ganaste? ¿Qué ganaste? 2 colitas gratis. Oh, mamochi. Boya, gol de cabeza. Gracias. Impresionante, Boya. No, la verdad un momento único e irrepetible en mi vida. No estaba bien en toda la semana, hice trabajo diferenciado y el equipo confió en mí, bueno, pude marcar un gol de cabeza. Boya, bien, Boya. Gracias. Bien, Dani. Hay que mantener las marcas. Que no se pierdan mucho las marcas. No voy a ganar más, vamos, Dani, cábalo oficial, ahora ganamos. Lea también sumó. Sin suela. Sin suela, impresionante, impresionante. Desastroso. Cambia los timos, la puta que te parió. Se la saqué, boludo. No podía ser hoy con la hinchada. ¿El arquero? El arquero más boludo de todo el torneo. Dice lo que puede. Dice lo que puede, pero muy boludo. Me mató la que lo filmaron, esa que salí del área. Sí,